lah baputa, sanak. Baputa arah angin tu, sanak. Ka arah 180 derajat puta. Ka balakang puta, sanak. Jadi pancang diputa. Waktu lah mulai masuak, sanak, di Pol B 257. Jadi, awak peserta ko masih menunggu, sanak. Urang yang ka maakua layang. Menunggu uda ko, sanak, NGT merek layang, sanak. Bungo Tanjuang, Alam Panjang. Ah, dapek deh 30. Tiga, empat, habis. 28. Capek, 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 capek. Sambuang. 84 tingga. Hati-hati. Satu, dua, tiga, empat, habis. 23. Awas, awas, awas. Dua-dua saya sambuang ko. Ada enggak ada? Satu, dua, tiga, empat, habis. 23. 23. Saparo jalan. Mantap juga tu. Satu, dua, tiga, empat, habis. 19. 19. Jadi ari lah mulai, alah agak galok bana kini, sanak. Ko peserta masih mangkuko layang, mangajan supayo layang ko dapek polos, ndak dapek ujan. Saparo jalan. Tu, saparo jalan, sanak. 22. Saparo jalan. Satu, dua, tiga, empat, habis. Masuk. Palestina. Palestina. Ado, Bang. Duo kali, Bang. Jasa Kelapa masuk. Belakang lah, Bang. Di belakang. Nah, manang koko etongan setoran. Bukan manang kapeh ko. Kecuali manang dibuang. Iko manang. Ko yang Palestina sanak, Salmas sadang diturunan abang ko. Yang polos duo sabanta ko. Antah menang pancang, antah indak sanak. Tapi waktu masih jalan, abang ko lah manurun layang lah. Nilainyo polos duo, waktu masih jalan. Lah mandarat dengan selamat layang Palestina sanak. lah bulai duo tu lagi. Iko pemenang pancang hari ko sanak. Ai, hari ko. Palestina yang polos duo. Menang pancang B258 dengan nilainyo polos duo. Namo layangnyo Palestina, ko abang yang punyo sanak. Ka meja panitia sanak untuak diagiah merek. Masalah di siko, ndak mungkin diagiah merek doh, hari lah mulai ranai, lah mulai rabek. Nah, ko pol masih buka sanak. Nah, pol baru. Pol B259 ndak salah sanak. Nah, tapi hari lah samakin labek rinai ko. Nah, layang masih di kua. Nah, baa kajadiannyo, ikuti taruih video ko sanak. Saparo jalan. Parampek tingga. Hati-hati. Satu, dua, tiga, empat, habis. Satu. Hati-hati. Satu, dua, tiga, empat, habis. 25. 50 lah. Ambun Pagi, pol B259. Nilai betul. Masuk ka final. Nilai sanak yang masuk final GS. Bara poin ko?